Takulandirani, ame lani, ame takulandirani, ame haleluya, ame mwalandiridwa, ame lidwa, ame mwalandiridwa, ame haleluya, ame. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 18 August 2025, utumiki wa mzimayi, subtopic kulandira anthu mwachimwemwe. Believer, kudziko kuno anthu amalandiridwa, anthu amasamaliridwa. Kudziko kuno, kudziko kuno, kudziko kuno dzosweka kuti tidzitha kulandirana ndi nkhope yachimwemwe. Tiwerenge chapter number 1 cha buku ya Rute, verse number 19 ndi verse number 20. Mawu apamwamba, Naomi ndi apongozi ake awiri. Verse number 19: namuka iwo awiri mpaka anafika ku Betelehemu. Ndipo kunali pakufika iwo ku Betelehemu, mudzi wonse unapokosera za iwo, nati, "Kodi uyu ndi Naomi?" Verse 20: koma ananena nawo, "Musanditcha Naomi, munditche Mara, pakuti Wamphamvu yonse anandichitira zowawa ndithu." Atate, mu dzina la mphamvu la Mbuye wathu Yesu Khristu, ulemelero ndi matamando zipite kwa inu, Mulungu wodabwisa, wamkulukulu, wodzala ndi zifundo zonse. Tilinso pamaso panu, mutilankhule, tiphunzitseni, tilangizeni, dzudzulani Yawe, ndipo tidzamva, mdzina la Yesu, amen. Believer, tinasowana masiku 2 awa. Tinali ndi chinsonkhano chachikulu kwambiri, and msonkhano umenewo Mulungu wadzilemekeza. Mu msonkhano umenewo Mulungu uyuyu, believer, si munthu. Kunabwera mwana wa munthu, alendo ochokera ku South Africa, alendo ochokera ku Beira, Mozambiki, alendo ochokera Mutalala, Mozambiki, alendo ochokera ku Tete, Mozambiki, alendo ochokera ku Dowa, Mozambiki, alendo ochokera Blantyre, ena anachokera ku Balaka, ena anachokera ku Mulanje. Believer, Blantyre yonse, Chikwawa yonse, kwa Chamananga uko, Chididi, kudali anthu ochuluka kwambiri, anthu ochuluka. Amene munayiona status, Mulungu amene alandire ulemu. Ma intercessor, Mulungu apitirize kukhala mbali yanu, and pitirizani kupinda maondo ndi ntchito imene wina sangakuyimbireni m'manja chifukwa njosatchukisayi. Ndinu maziko, foundation ya china chilichonse. Mulungu akulitsebe malire anu. Mu msonkhano umenewu party yachitika chifukwa moyo mmodzi, awiri asamuka mu ufumu wa ndani, ufumu wa mdima, nkubwera mu ufumu wakuunika. And kumwamba Baibulo nakuti kumakhala chimwemwe ndi chisangalalo chifukwa cha moyo umodzi umene watembenuka mtima. Haleluya! Tikupembedza Mulungu wabwino kwambiri. Imanafe nibeni mpemphero, mwana Mulungu. Ma intercessor, musatope. Apapa tikungopuma lero ndi mawali, moti Lachitatu ikubwerayi tidzakhala pa Dwangwa, boma la Nkhotakota, Dwangwa, moto moto moto, Lachitatu ndi Lachinayi. Tikangomaliza pamenepo Lachinayi ndi ulendo, haleluya, Lachisanu mmamawa ulendo mpakana kuChitipa, moti tikayamba msonkhano kuChitipa Lachisanu ikubwerayi, Lachisanu mpaka na Sande kuChitipako. Tikangomaliza kuChitipa tikubwera pa Chilumba pafupi ndi airport, ena mmati pa GT, pa Uliwa paja. Msonkhano pamene paja la Mulungu kumadzulo ndi Lolemba, kena tidzakhala tikubwerera Mzuzu kudzangopuma masiku 2. Haleluya, haleluya, haleluya! Kenako tidzakhala tikufika mu mzinda uja wa Lilongwe Lachinayi. Ndiye ndikukamba tudza wiki inayo, Lachinayi wiki ina tidzakhala tikufika mzinda wa Lilongwe, ndipo tidzamba msonkhano Lachinayi, Lachisanu, Loweluka mpaka na Sande pa 31, back to Bangula. Ku Lilongwe tikakhala paponda mali. Nonse amene muli, aha, kandi ku Bunda uko, kandi ku Kasungu, amene muli ku Ntcheu, amene mwazungulira dera la pakati, tikakumane paponda mali, msewuja opita ku Bunda, timakhwerera paja pa 6 Miles. Ma intercessor, pitirizani kukhala pa maondo kuti nkhope ya Mulungu itsagane nafe kuDwangwa, kuChitipa, paKalonga, mpaka naso tikafika pa Mzuzu mpaka na muLilongwe, motoka yake kuti bu! Haleluya! Ine ndine wolalika uthenga, ine ndine wolalika uthenga, ine ndine wolalika uthenga, ine wolalikira uthenga. Tikangofika pa 31 tidzangopuma masiku kandi 4, 5, ndidzakuwuzani. Kenako ndi ulendo wopita mdziko lija la South Africa. Get ready, South Africa, Port Elizabeth, Benoni and Joburg, get ready. Mpumalanga, get ready. Tikupembedza Mulungu wabwino. Wow! Mwana Mulungu, sabata yatha tinasiyana ponena kuti kufika utumiki wa mzimayi m'buku la Ruthi. Ife tikumuona mzimayi kuti mzimayi ngofunikira, tikumuona mzimayi kuti si munthu wambayi, tikumuona mzimayi kuti ngolimba mtima, tikumuona mzimayi, and tinatsanzika kunena kuti mzimayi wafika mdziko la Bethlehem. Tinazoona zimene zi believer Friday. Ndeni makulimbikitsani kunena kuti mudzafika ulendo wina uli wonse, ulendo wina uliwonse, believer, udzafika. Kaudusa mchipululu, tamvera, udzafika. Ndikukamba ndi ena simudafike pa banja lenileni, ngakhale muli pa banja, tamvera, udzafika. Ndikunena ndi ena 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 simudafike pa bizinesi yeniyeniyo, aa, mukalibe pa ulendo, tamvera, udzafika. Patalike, pafupike, udzafika. Wina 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 sakuchirisida kwenekwene, matenda matenda osapuma, ndikulimbikitsa believer, udzafika. And dziko lidzadabwa, dziko lidzadabwa kuti wayenda bwanji. Naomi ndi Rute, azimayi awa adatsagazana, adayendera limodzi, atalankhula liwu, voice ya Chiyuda. Baibulo ikunena kuti Naomi sadathenso kumbweza Ruth, sadathenso kumkaniza, chifukwa adalankhula liwu la Chiyuda. Atangolankhula kuti, "Mulungu andilange nawonjezepo ngati chingapezeke china chotilekanisa," Naomi adatseka pakamwa. Awiriwa adapita limodzi mpakana adafika. Believer, ndimafuna ndikulimbikitse, ufika, ufika. Ulendo umene uli nawo ufika, ndipo dziko lidzadabwa. Ufika ndithu, ufika. And sukuthera pamenepo. Ndikulimbikitse, mwana wa Mulungu, sukuthera pamenepo, sutha pamenepo, sukusakala. Aa, ndi ulendo, mwana Mulungu, ndi ulendo. Ulendo umapweteka mapansi, ndi ulendo. Ulendo umapereka phuma, befu ndi ulendo. Believer, ena mapazi amatupa, ndi ulendo. And pa ulendo pamafika pena kumamva ludzu, ndi ulendo. Kufika pena njala nkumakuumbutsa, ndi ulendo. Ndikulimbikitsa, mwana Mulungu, udzafika. Wakunyoza kukunyoza, tamvera, koma udzafika. Ena kukonera, akukuyang'anira pansi, koma udzafika. Mtumiki mzanga, pena pake zinthu zafika pa worse, koma udzafika. Ena kunyoza, ena kulalatira, koma udzafika. Patalike, pafupike, Betelehemu wako udzafika. Udzafika pa mtendere wako, udzafika. Adachoka ku Mowabu Naomi napita kwawo, adafika. Ndimafuna ndikulimbikitsa, believer, udzafika. Olo dzuwawa, udzafika. Ngakhale sudzimvetsetsa, udzafika. Ngakhale nthawi yatalika, udzafika. Udzafika pamene ukupita, udzafika pa cholinga chako, udzafika pa masomphenya ako, udzafika pa chimene Mulungu adalemba pa moyo wako, udzafika. Ndipo dziko idzaona chimenechi. Haleluya! Lero tikunena kuti lerolo kulandira anthu mwachimwemwe, kulandira anthu mwachimwemwe. Ndimafuna ndineneni, mbumba ya Chiyuda, inu amene muli opemphera, ndi khalidwe la ana Mulungu kulandira anthu mwachimwemwe, kulandira alendo mwachimwemwe, kulandira abale mwachimwemwe, kulandira mwachimwemwe. Chichewa china ndi mtima wonse. Baibulo ikunena kuti atafika Naomi ndi Rute mdziko la Betelehemu, malemba onena kuti abale aku Betelehemu, mbumba ya Chiyuda, atamuona kuti Naomi wafika, ataona kuti abwera ndi mulendo, mzimayi wa Chimowabu Rute, Baibulo nena kuti adamthamangira kunjira. Adabwera mbumba ya Chiyuda kupokosera mudzi wonse, akulandira m'bale wawo, akulandira chemwali wawo, akulandira mlendo amene adabwera naye. Ndipo padali chimwemwe. Naomi, Naomi, ndikuganiza kuti ena amachathamangira, "Auntie, auntie, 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 auntie." Njengerabdali inako kore achichepere, "Agogo, agogo, agogo, agogo." Ndi ena kukuwaku, "Agogo abwera ndi alendo, agogo ndi alendo, agogo." Akuthamanga nkudzahaga, nkudzahaga. Ena nkumati, "Amayi, amayi, amayi sanabwere okha, amayi ali ndi alendo, amayi ali ndi chimwemwe." Mano wawo akuoneka, nkhope yawo ikusangalala, alibe makwinya pa chipumi, akumwetulira kulandira anthu mwachimwemwe, akulandira m'bale wawo, akulandira mwansangala. Nyimbo kuimba, mkuimba, "Takulandirani," imene ndayimba ija ni nyimbo imene anthu amakonda kulandira imene ame, "Takulandirani ame." Haleluya, haleluya! Ndikukumbukira ine day yanga imene ndinafika mzinda wa Port Elizabeth ku airport. Mudziwa inu, dziko la South Africa, Amalawi pena timakhala mobisala podziwa kuti dziko jandaini ake mwina chifukwa cha ziphaso. Mwana Mulungu, ulendo wanga woyambilira kungotera pa ndege mzinda wa Port Elizabeth kumadzulo, koma dzida ndidabwisa, padatelera pa airport, padatelera. Nyimbo idayimbidwa, "Takulandirani ame, kulandirani ame," nyimbo ya Chichewa. Akhoza kumangoyang'ana. Ndi ina adayimba, "Abusa ife timakukondani." Padagwedezeka pa airport, "Abusa ife timakukondani." Kuyang'ana, kuyang'ana magalimoto ali pamenepo, convoy, convoy, uyo kubwera hug, uyo kubwera hug, kulandira anthu mwachimwemwe. Ine nkumamva kuti ah, ah. Kodi zimakhala chonchi? Thupi mchita umasuka. Kuti kuno kuno ndiye talandiridwa. Believer, tilimotsika nyimbo idayimbidwa opanda mantha, ndipo ankanena kuti atimange, atimange, atiphe, atiphe, koma tiyimba nyimbo zachimalawi. Idayimbidwa nyimbo, anthu adavina ku airport, ena nkumayang'ana chifukwa sodali kuimva nyimbo, inkamveka ngati malilime. Pamalopo padagwedezeka. Takulandirani, takulandirani, timakukondani, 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 timakukondani. Pamalo gwede, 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 gwede. Believer, tamvera, kulandira anthu mwachimwemwe. Ndimafuna ndilankhule ndi mpingo wa Mulungu, ndilankhule ndi inu, ndi inu oyera mtima. Tidzitha kulandira anthu mwachimwemwe. Kakukubwera alendo, tiyalandire mwachimwemwe. Kandi m'bale wanu, mudzimulandira mwachimwemwe. Kandi apongozi anu, alandireni mwachimwemwe. Kandi opemphera nawo, alandireni mwachimwemwe. Kandi abishopu anu, alandireni mwachimwemwe. Kandi mwana wanu, mulandireni mwachimwemwe. Kandi mayi anu, mulandireni mwachimwemwe. Khalidwe la Chikhristu, khalidwe la Chikhristu. Haleluya! Mudzi wa Betelehemu, dziko la Betelehemu idagwedezeka, gwede, gwede, atafika Rute ndi Naomi. Akuti mudzi udapokosera, mudali chiphokoso, mudali chiphokoso, mudali chimpwirikiti. Anti abwera, agogo abwera, amama abwera mwachimwemwe ndi msangala, akuyimba nyimbo zawo, mano awo ali panja, akuhaga m'bale wawo, akuhaganso mlendo, chimwemwe chitadzadza. Takulandirani asisi, takulandirani achemwa, takulandirani agogo, takulandirani alendo. Muganiza bwanji? Rute, dziko la eni, adayamba kuona kuti ee, Betelehemu Yuda asiyana ndi ku Mowabu. Kungofika kokha, Rute adati, "Ndabwera malo oyenerera." Mudziwa, mukamulandira bwino mulendo, amachita kubvana kuti ndabwera malo oyenera, ndabwera malo amene ankandifunadi. Amananso, ehe, ndabwera pa anthu amene ali ndi khalidwe. Believer, ndaonapo ine, ndaonapo ine munthu kufika pamalo, nkhope zitasintha, nkhope zitasintha matsinya. Ndaonapo ine, ndaonapo ine munthu kukhala pamalo koma sikufunidwa. Believer, sanditsutse. Ndaonapo ine, ndaonapo ine, ndaonapo ine. Ndimati ndilize khwelere, mabanja mutidzilandira alendo mwachimwemwe, mabanja mutidzilandira abale mwachimwemwe. Ndimati ndinene ndi banja lanu. Ndikudziwa muli pa banja, mama, mwina simuli pa banja koma ndinu mzimayi, madala muli pa banja. Ndimafuna ndinene ichi: chikhalidwe cha ana Mulungu, chikhalidwe cha mbumba ya Chiyuda ndikulandira alendo. Endiwerengani bwino bhuku lanu. Abrahamu adachita kuwaumiriza amithenga akupita ku Sodomu, adapezana nawo kunjira kuti, "Tiyeni, tiyeni mukasambe mapazi, tiyeni, tiyeni mukadye, tiyeni, tiyeni." Alendo achako kanati, "Ayi, tiyeni, ayi, tiyeni," mpaka na adatengera ku nyumba kwake amithenga atatu. Atangofika ku nyumba kwake, adapanga bwa? Adamuza mkazi ake Sara kuti, "Pita ukakonze chakudya chokwanira kukhura anthu atatu." Pompo pompo mzimayi Sara sadachite makani, adayitenga poto nkuisanjika pamoto nkuphika chakudya, mikate, mikate, nsima kandi mpunga wokhura anthu anga atatu. Abrahamu adapita kukhola ndikukagwira mwana wa ng'ombe onenepa, ofewa, wokoma, ndikutenga mafuta amkaka, ndikuphika, kuwotcha, kukazinga. Idadyedwa ng'ombe, T-bone, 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 T-bone idawotchedwa. Ndekudali kudya, kudali kudya, kudali kudya, kulandira anthu mwachimwemwe, mwansangala, kulandira anthu mwachimwemwe. Baibulo nakuti atangokhuta mithenga, adati, "Mkazi wako aliku? Mkazi wako ali kuti?" Mudziwa na Mulungu, kulandira alendo mwachimwemwe dzimasintha nyengo yako. Zimasintha nyengo ya ine. Apa ndili ndi umboni wochuluka apa. Abrahamu pompopompo olandira kale machani, mavumbulutso, padali mauneneri wochuluka kuti adzakhala ndi mwana, mchuno mwake mudzakhala ana ambiri. Believer, ana wa Mulungu sadampase mpakana atalandira amithenga, kwadyesa ndi kwakhutisa, mpakana adati chaka chammawa nyengo ngati inoyo mkazi wako adzabala. Sekhayo, sekhayo. Haleluya! Loti bwa, Loti bwa, nyengo zake zidasintha ndi ende adapulumuka chifukwa chakulandira alendo mwachimwemwe. Adakakamizanso, "Tiyeni mukadye, tiyeni mukadye." Mudzakakamisa alendo kunyumba kwanu kuti adzikadya mnyumba mwanu. Ndipabwereze, aumirizeni alendo, aumirizeni alendo. Kayabwera ku chalichi, apempheni akomiti, adzaponda mnyumba mwanga, adzadya mnyumba mwanga. Loti anati, "Tiyeni mukadye ku nyumba, mukasambe ku nyumba." Atangodya adauza chimene adabwerera, "Uzana ako ndi akamwene ako, Jehova kuononga mudziwu." Zidatengera kuti adalandira alendo mwachimwemwe. Haleluya! Chaka china chake ku George, ndidakuuzani kalombo umene ku George, ena timati ku Naizina, ku Naizina. Mzimayi wina amene adakhala pa banja osabala kwa zaka zaka, chimene mzimayi adachita atamva kuti tikubwera ku Naizina, adayiuza komiti, "Ineyo ndiphikira abusa mpaka nachoke pamudzi pano. Ndalama ndilibe." Anasonkhana nawo zolandira alendo, koma adajomba kuntchito kumuza mzungu wake, "Sindikubwera ayi masiku yawo." Ndi adamba kutiphikira pamene paja. Tidakhala masiku angapo, over 5 days kasi 4 days. Titamaliza tinapita ku port, tinapita chani, ku Cape Town. Tamverani, ndi adabwera mzimayi nkunena kuti, "Abusa, ndili ndi chosowa. Sindikupita ku ntchito, sindinabalepo, dziko landiseka. Ndili nacho chosowa. Ndili pano ndikutumikirani kuyambira dzulo, ndipo sindichoka mpaka namutapita, koma ndikufuna Mulungu akumbukire mimba yanga. Ndakhala pabanja kwa nthawi, sindinabale." Ndi tinapemphera naye, tinapemphera naye, tinapemphera naye. Mwana Mulungu, chaka chinacho sitinapite, ndiye tinapita chaka chinacho. Haleluya! Inali 2022, I think so, 2000 and chani, yeah, 2022, 2023. Sitinapiteko, ndi tinadzapita 2024. Ndi mwana uja mimba idatengedwa mpaka nandikubala. Ngati sindikulakwitsa, ngati sindikulakwitsa, 2022 na 2021, zaka zimenezi. Ndi pamene timapita ife 2020, 2024, anadzabwera ku George, anadzabwera ku George. Ngati ndikulakwitsa zaka zikoma, mboni ndiona ndaunena kale pano. Haleluya! Adabwera mwana uja ali m'manja, "Mundalisa busa mwana." Komanso nkuti mimba inanso yachiwiri yotopa, moti ndikulankhula pano, ndikulankhula pano, ndikuti kumeneko kuli ana awiri. Haleluya, haleluya, haleluya! Kulandira alendo mwachimwemwe, kulandira abale mwachimwemwe. Believer, Jehova amalemekeza anthu amene amalandira alendo mwachimwemwe, amene amalandira abale mwachimwemwe. Jehova amasinthira nyengo zawo. Jehova amakwaniritsa mauneneri awo. Ndimati ndinene, mzimayi mutumiki wake kulandira alendo. Ndimati ndinene, pa banja lanu tamalandirani alendo. Pa banja lanu itanani alendo alowe mnyumba mwanu, adzadye mnyumba mwanu, adzapemphere mnyumba mwanu. Believer, ichi chinchaulemu kwambiri pamaso pa Mulungu. Tamvera, lolani mnyumba mwanu mudzilowa alendo opemphera and mudzalandira. Nyumba ya mtundu wanji onse olowamo achambokoka? Akangofika, "Mutibweresere moto, mutibweresere." Akamachoka kusiya nyumba yonse atayikoleza ndi chamba, phu, fodya chingambwe, phu. Alendo, alendo bwera kudzangomwa nyumba modzibuku balala. Dzalendo dza mtundu wanje mukudzilowesa nyumba mwanu? Ndimafuna ndilize khwerere. Landirani alendo, landirani ana Mulungu mnyumba mwanu mwachimwemwe, landirani. Zimandikhudza, believer, kudziko kuno kuchitika zinthu. Mamuna akamabwera ndi alendo, mwina ndi anzake aku sukulu kapena ndi mtumiki mnzake. Azimayi, ndimafane fachi, uwu ndi utumiki wanu. Mudziwa, azimayi ena amasintha nkhope, sintha nkhope. Alendo abwera, mamuna awiri tu, mzimayi kuwapatsa moni, ayi, kuchoka basi, kakhala kutseru ngati konse. Mamuna wabwera munja, "Ah, ah, darling, darling, bwanji? Ajatu ndi anzangatu, aja ndi anzangatu." Ati, "Ndiye, ndiye ufuna nditani nawo anzako? Ufa ulipowu sungakwanire mwezi wonse, tuti tiphikire anzako. Ndiwo zilipo zitu tinazika kuti tidyerero ndi mmawa, ndi mmene wabweresa anzako zikutha lero. Imeneyo ti sindikuimva." Haleluya! Mukuchitika zinthu mmanyumbamo. Pena mamuna kuchita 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 kuyika mawu kuti mkazi wanga abwereremo. Haleluya! Kubwera kuona nkhope imene ikuonekera ya mkazi wake akupereka moni, kuchita kuchemerera, "Kodi, kodi, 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 kodi nansus ndinakuzapo eri kuti nthawi ina yake nzanga wina adandilandira kwambiri, adadzandigulira chitenje. Ukumbukira chitenje chija cha nkhangankhanga chija jafoja adagula tunda amene iyi ndi munthu wabwino uyu, mkazi wake kwawo adandilandira kwambiri." Kuchita kumuwuza kuti mwina kaya mkazi abweremo, kuiona nkhopeyo itachoka pamalo nkhopeyo. Azimayi, azimayi, landirani alendo amene abwera ndi amuna anu pa nyumba mwachimwemwe. Kaya muli juisi mfriji, nchosanikani matambula anthu amwe. Pitani ku kitchen mukaphike. Ufa ukatha, ndiwo zikatha, kumwamba Jehova abwezeretsa. Mamunayi pobwera nawo alendo akudziwa ndi mutu wa banja. Musampase manyazi pamaso pa anzake, musampase manyazi pamaso pa atsogoleri a mpingo. Landirani, aphikireni, asambitseni, amweseni. Believer, tamvera, zili ndi ulemerero pamaso pa Jehova. Musachite kuyipisa nkhope mulendo ndi mame. Akatha kudya, akatha kusamba, apita. Koma akamapita, ngati ali wotumidwa ndi Yawe, azichoka pamalo pomutatsala ndi ndaliso. Haleluya! Kulandira abale mwachimwemwe kumpingo kwanu, kumpingo kwanu akamati alendo akubwera, mudzisonkha nawo, mudzitha kumalandira nawo alendo mwachimwemwe. Kaya mukusonkha ya holo, mudzisonkha nawo. Kaya mwapanga ma pledge, mudzikwanirisa. Muli bwanji South Africa? Tubwera kumeneko. Anthu apanga ma pledge tu, "Ine ndidzatere abusa Tchale kabwera." Nthawi ijatu yakwana, akukudikirani akomiti. Kulandira alendo mwachimwemwe, kulandira abale mwachimwemwe. Baibulo linena kuti Betelehemu, Betelehemu wa Yuda adagwedezeka polandira m'bale wawo, adagwedezeka ndi nkhope zachimwemwe, adagwedezeka ndi phokoso, adagwedezeka. "Takulandirani Naomi, takulandirani Naomi, achemwa tinakusowani, amama tinakusowani." Hug idali pamenepo. "Amama, mama, mama, mwabwera amama, mama, mama, mwalandiridwa amama, mama, mama, khani omasuka amama, mama." Akuti Rute ndi Naomi onse aja kuchita kudabwa ndi kuzizwa. Haleluya! Mwana Mulungu, tidzitha kuwalandira ena mwachimwemwe. Katakumana nawo pansewu, katakumana nawo m'bus depot, katakumana nawo munsika, katakumana nawo ku airport, tidzitha kulandirana mwachimwemwe. Mukudziwa, pali anthu ena amakhoza kubisala, kuoneka ngati sadakuone, koma atakuona, maso atawombana, believer, idzidzi ndadziona ine kuti uyu akundithawa uyo. Atakuona, olo ndi moni yemwe, ena kubisala, "Oh, mbale uja, wakumalawi uyo," kumangobisala ze ze, kuyang'ana dala kumbali, kukupasa dala nkhongo, koma atakuona osakumonika iwe nkumadabwa, "Uyu andiona koma ochita dala." Believer, anthu amachita dala kukuzemba dala, kuona ngati sadakuone, kuwerama dala, kusinzina dala, iwe nkumadusapa. Ndi akakhala wina amadzamuyandira nkudzamumenya paphewa, "Akulu, muli bwanji?" Ah, lili bwino. Ah, ah, mwafikanso konkuno, mwafikanso ku Joni kuno. Ah, ah, mwafikanso ku Lilongwe kuno. Ah, mwayenda bwanji? Kuyang'ana nkhopeyo, kuyang'ana nkhopeyo. Akulu, tangoonetsani chimwemwe. Ndi m'bale wanu, ndi Mmalawi nzanu uyu, ndi Mozambiki nzanu uyu, uyuyu ndi nzanu, Msouth nzanu uyu, ndiwopemphera naye limodzi uyu. Bwanji mukubisa nkhope? Believer, tamvera, tidzitha kulandirana mwachimwemwe onga Rute ndi Naomi adalandiridwa ku Yuda, nkhope za msangala. Ukamuona m'bale pa airport, ukamuona m'bale kaya ndi munsika, pita muyandikire konko, achemwa, achemwa, ndikudzamhaga. And ngati sadakukumbukire, mkumbutse: "Mwandiyiwala? Ine ndine mayi wa chigwirizano wa mpingo wa Kuzomba, tidakumana ku Lilongwe. Mwandiyiwala? Timakhala tonse ife, tidali tonse ku sukulu. Mwandiyiwala? Tidali tonse ku college, tidali tonse ku Bible school." Mkumbutsani, kenako mudzamba kuhagana. Ah, ah, mulipo, mulipo. Ah, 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 mukusangala. Ena musika munkumakuyang'anani, bwanja tadziwana, adziwana na Mulungu, adziwana pompagwirana pa mkono. Awo apitawo, majuisi amwedwe. Awo apitawo, akugulirana chakudya. Awo apitawo, awo apitawo, akupasana mphatso. Tamvera, kulandira abale mwachimwemwe. Angati ndikulankhula nanu mudachita kwa zemba ena musika, kwa zemba, kwa zemba, kukwera onse limodzi basi kan taxi, oh, akhalapo kuoneka ngati sudaone daladala zoli. Ena akangogwira pa foni paja basi, umango ngati kudzipasa busy adaladala pa foni. Ena kuoneka ngati foni yaitana koma sidaitana, funa azembe asapereke moni kwa mbale. Kuti kupatidza anthu dzina zimene sizimafuna kulandira abale, kudzizimbaitsa, eh. Mutsopano Malawi ena ndi amene akupanga chipongwe Malawi anzawo dziko lakunja. Kungofika Mmalawi, Mmalawi, Mmalawi mJohannesburg, Amalawi anzathu amadzona wa uyu ndi Mmalawi nzathu. Pompo pompo kuti akupase moni kuti mwasiya bwanji kumudzi, kuti bwanji, aa, akubweresera adzilankhula chikhoza konjani konjani. Iwe Mmalawi wakumangochiwe ekasa wachoka kumzimba iwe, pompa kupange chipongwe. Akudziwa kuti uyu chikhoza sachitha, tenti mkwidzinge nacho, mkwidzingeni ndi chikhoza nzawo abasi mkana nduleni mpaka na mbeleni. Akubwera kumene kuchokera kumudzi, mufune mumbere chani? Munthu akubwera kumene kudzasakasaka maganyu, mukumulanda kafoni kamene akulumikizana ndi abale ake, mpaka na mulandeni foni. Inu mwankakalekale ntchito zikusowa, kumangobera Malawi anzanu. Tamvera, temberero limene, temberero limene, believer. Kuli anthu zoyipa mtima kudziko kuno, kuli anthu zolanda abale awo zinthu kudziko kuno, kuli anthu opondereza abale awo. Ndimati ndinene, alandireni abale anu. Mwina muli ku ntchito, mwina muli pa mzungu, kaya muli mbomamu, alandireni abale anu, apezereni malo abale anu, alandireni mwachimwemwe. Utumiki wa mzimayi ndiye topic. Alandireni, alandireni abale anu, alandireni abale anu, asamaleni abale anu, mukhale ndi chimwemwe ndi abale anu, imanawo ni abale anu, alandireni onka Ayuda adalandirira Naomi ndi Rute. Kalandireni. Mudzakhala mukuthawa abale mpaka naliti? Mudzakhala mukukwiya chifukwa ndi cha alendo mpaka naliti? Mudzakhala osasonkha nawo polandira zitumiki mpaka naliti? Mudzakhala wozembazemba, ozembazemba alendo mpaka naliti? Khalani onga mbumba ya Chiyuda imene idachita kuthamanga mudzi ndi kugwedezeka polandira Naomi. Ndimafuna ndikumemeni, ndikumemeni, landirani abale. Ena ndi abale akumtundu kwanu, ena ndi akuchimuna, ena akuchikazi, ena ndi am'mudzi mwanu, ena ndi aboma lanu limodzi, ena mudaphunzira nawo, ena mumapemphera nawo mpingo umodzi, ena, ena, ena mudakumana ku koleji, ena, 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 ena mudadziwana pena pake. Ndimafuna ndilise kwerere, mulandireni. Muli ndicho mpasa, mpaseni. Ngati mulibe, tangohagani. Mukudziwa kumwetulira kokhako, olo zinthu zilibe, palibe kanthu, amadziwanso m'bale kuti ndalandiridwa, ndalandiridwa, ndalandiridwa. Onetsani mano, mwetulirani. Mukwiya chifukwa chani? Mudziwa munthu okwiya amakhala ngati osanduka. Kukwiya kumanyansisa nkhope. Mukwiya ndi mlendo mame. Azimayi angati amene mumakwiya mamuna akabweretsa mulendo? Ndi azimayi angati, azibambo angati amene amakwiya chifukwa cha mzawo wa mkazi wawo? Ndi angati amene amakwiya mu mpingo mukabwera alendo? Ndi angati amene amakwiya, amakwiya alendo akabwera? Pempho langa, ana Yawe, tiyeni tilandirane mwachimwemwe, mwansangala, kuti timmasule mulendo, kandi m'bale wathu, kandi gogo wathu tidalekana kalekale. Tisamachite kubisala kutseli kwa shopu ina, tisamachite ngati tili pa foni koma foni yosadayitani eti dzadadala, "Hello, hello, kachabwino chacha." Umasozera kuthamanga kumene kukwa kulankhula yekha. "Ah, okay, chabwino, okay, chabwino." Ah, oh, yeah, ii, ah, ai. Amaseka choncho pa foni. Zinachitika kwani zimenezi? Ati kungofuna kuti abisale, m'bale uja aduse, kuyipa mtima. Mundilondole mmawa, Atate, mu dzina la Yesu. Mutipase mzimu umenewu, mzimu olandira abale mwachimwemwe, mzimu olandira alendo mwachimwemwe. Akamabwera m'mabanja mwathumu, tialandire mwachimwemwe. Mulendo ni mwame, amabwera ndi mdaliso. Mulendo amabwera ndi akatundu ayawe. Mulendo akamachoka pa nyumba atadyapo, kumwamba, kumwamba kumayenda. Tate, ndikupemphera, mwana wanu uyu sadalandirepo mulendo, edi sadasonkhepo nawo, nyumba mwake simunalakala mulendo. Mthandizeni, chifukwa zina zaima chifukwa choti salandira anthu. Mthandizeni ayambe kulandira anthu kuti zinthu zake zisinthe, monga Abrahamu, Loti, mkazi wa ku Sunemu, komanso atumiki ambiri ndi azimayi ambiri. Atadyesa ndi kulandira alendo, nyengo zawo zidasintha. Uyunso mumkumbukire uyu, mumkumbukire uyu, mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.